bhainte Uí Dhálaigh cethir fuór ó hiróin, ní raibh slí bheithe ar bith nach fétaríos tuairt fé, agus é a dhéanamh go chumasach nuair daistrig an tailech go America san 1950. Ón bhógríocht go dtíon fáilte hóireacht agus na meán créalta, bhí rath cuimse ar th cethir is saol corpráideach Mheirice. Ar chomhchéim leis na fíorghanó níos iardaná iad, dá bhár sin tá cethir ar chudas na maná is simúile is stair na hÉireann. Bhí siad fíorchaúil in an aimsir. Is ba ceart go mé scéalta arolalas ag gacha le duine goin go háirithe gacha le chalín ag fás níos. Dúirt Marilyn Monroe trá nar chaisí rudidir bis leabhaigh ach Chanel No. 5. Ach, roimh agaibh gur banas éiring a chuman mana cáiliúil don chumrán umráiteach seo. Every woman alive loves Chanel No. 5. Kathleen K. Daly a chum an líne tarringteach sin. Dara iníon de cethir a rugach dúnéir siopar ruthair Joseph Daly agus a bhean Margaret Mellon Kelly a Mala í Ghonla a gúnta íróin a 1990. Níos déanaí ina saol, bhí K. Daly ar ghuine is na feidhmeannach fóghríochta bhó tuairistil America. Ach, ní hí an taon duine a bhainte Uí Dhálaigh ar rinne éacht. Bhí an fuór sinne sa chlán Maggie a rugach an 1960 in na mainicín agus in na eagraí ar seóanna faisin. Bhí an fuór níos óige, Maureen a rugach an 1950 ina eagarthóir agus ina seanmháthair spreadáilte ar uorscéalt an éasach óg. Sheila John an taobh óige an taon aníon a rugach san Stáit Aontaithe in 1956. Bise an colúnaí sin de cálathe ba óige America riamh. Tuis gur fíor anmh a tharla go mbeadh an rá sin ar éon tailech amháin, bhí aithne go forleathan ar deirfiúracha Daly America. Bhí umrá ortha mar an Sister Act barathúla a saol gnó na Stáit Aontaithe ag an am. An 1999 rinne Irish Life magazine ceiliúra ar an méid a bhí buinte amachcha féin tidal Career Sisters, agus dunnach aontas den teachtasteach a bhí chu. Atartha bhí breis $100,000 sa bhliain á hilbhacha sin beag nach €1,000,000 an airgid an léanamh. Deblian an íag sin, dáil siad an Irish céanna scéal suas chandáta ortha le greengraft an cethir de fuór os cór an camera in na good páistí go léir. Cáiliúil go fóil. Is mór idir sin agus an 18 chúchas a gúnta hiróin. Dimig an clán ar imircha go Wisconsin san 1950, mar gur Wisconsin cosúla héireann a dúirt duine chu an aglah le nuachtáin. Ach bhí buint chomá ag an achram pulatúil sa bhaile leis an Gine. Ina dír nua chúchas, fuór an cethir iníon spreaga ó na máthair líosteach ar an stadéir. Brú a bhí ann in áiríre. Mar a dúirt nuachtáin na bháin, cheol Margaret Mellon Kelly iad go dtí an leabharlann gach ile seachtain, chun cairn mór leabhar a gháil le stadéir dhéanamh. Agus an son, de bhrúigh sí suas an dréimre iad. Níl dabhas ná gur sré gach bannacha bar a dréimre céanna i gcurcail an rachmas na Stáit Aontaithe, áidir bhain siad clú agus cáileamach san iriseoireacht i bhaisin agus a bhógríocht. Thosaigh Maggie Daly an taobh sinne ag obair mar mainicín faisin. Níor bhada go raibh seóanna faisin ná neagrú féin agus í scríomh faoin bhaisin in Iriseáin. Scríigh sí colún le mionscéalta persanta agus bhinicí mar ar telefís hail. Tugad chlár telefíse de féin ar an telefís i Chicago TV agus chuir sí aglah ar ghaoire cáiliúla go rialta. Bhí buan a bhuca le cé. An íag Chanel fuair sí pus le Revlon agus isi faoin airla an feachtas bolscoireachta umráiteach Fire and Ice an 1952. Don chéad uair riamh, ghlacadh leis go poiblí gur chamanná smidú ar bhaile héin agus ní ar son na bhar. Chahan mainicín gúna clúdathe le breag hímontí agus cochas scarlóideach darag ar múla céanna le ceann a bhí feicithe i cé féin i Boris. Dair cairn na bartamh leis an feachtas, rud a chardaigh le díolacháin Revlon dul thar $52 million dar le meascúcháin na bháin. Ceapach K. Daly ina leasúachtarrán agus stúrthóir cruthaíoch ar Revlon in 1961. Bhí chuid ibre san nuacht ach bhí a saol persanta os cór an tail freisin. Chruthigh sí rac nar a thug sí spás fóghríochta ar cís chun árasán ar chís réasúnta a lurug i San Francisco in ígan chuga. Fuair sí taris cinn pósta réachama
Péir é an árasan. Bhí tionchar ag a cé ar an ggólach Chanel ceannas na hanamnacha is móra a hárólas a gcuin fiúsa lá a háneomhhaim. Bhí anna tionchar a cé ar cuasaí fóghríochta agus bolscroachta agus chuirse go mór le stair na cólachta sin. Bhí buan na bhocail ag marín chomá. Ach bhain si fóras ar slí eile. Uair scéalaí agus iiriseoir a bhí aonte. Scríigh si a céadúir scéal 17 summer agus ganíoch 90. Leabhar do rií na fásta a bhí le bheith ann ar a fáil tíocha, a chábhríon na níag sin in 1992 is na déagóirí is mó a léirigh spéisián. Chhlaachtar leis gur sampla lua é seo den scríbhneoireacht fiction daosigh ó, agus a sé fós a gló. So nuair smaoiníonn tú ar na sreatha móra labhra a thádíirithe ar dhéagóirí. Scríomh duine dus na rithórcha seo ceannas in labhairthaí is mó cháile san aimsir seo. Leanan deirfiúr ba óige Sheila Johns na sála orthe, ach a tosúigh os ní sóige fós. Fáil sioch a céad scéal siúd san iris Women's Way a 1938, nar nach raibh si ach 1 bhliain 10 dhís. Scríigh si cúpla leabhar cóirlach do eagraí fad sa bhí si fós na déagóirí féin, agus bhí si ar chuinead sa colúnathe sindicálacha ba óige America riamh. Bhí Sheila John an céad colúnaí sindálacha ban a bhí ann. Cuirse sé tús le gluúin nua iiriseoirí ban sa réimse seo, a bhí ag fáilt íceacht. Níos déanaí de lean si cé isteach a saol na foghlaimíochta tréiste fear cé le Peter Weiss básaáil. Mar Sheila D. Weiss scríb si ábhar foghlaimíochta do le héadí Oil of Olay agus Chanel. Bhí cáil chomh mór sin ar na deirfiúracha Daily America ag stad amháin gur ceap fear chéile marín William P. McGovern, scríbhneoir aitheanta an hain, go n-áireach níos fearr leis dá dúireach sé an 5th Daily Sister ar hain. Ach, ligach an armadí a tappa go leor. Nar a cailech Sheila an 23 is beag a bhí lotus na man a bhíoh lá an de scéalta faoin na Dailies trá. Fuair si bás a gís 95 ar an dara lá de bhí uail 23. Céad sa 7 bliain glán chorm le tréis na chéadrefuór Maggie teachtar an saol ar an dara lá uail an 1960 a gúnta hiróin. Nach neoch sé cóspéisiúil a héalta a eáil trína thuúla féinnig. Seo cethar ban ceann rodíocha bhí siad ag mór a réimse agus níl an anamacha arrólas a gcuin agus ba cearc amioch. Beidir bhfuil ard an tail bugtha a raig ach tá rion láidir fácha ag na deirfiúracha Daily ar an domhan.